Tuni, tia i kimanchah diu hi. Asa chu ani kigong hi. Kicha lampi chu, i nau nei ho toh. Tuni, ani bang, akimang doh thei dan ti chu, lungmong toh tia ani hi. Tuni hin, adih in, kin ni, asukhom, akinei khom in. Sunday, last Sunday nilhah chu kakihou, kakithalam tho in. Akin chu prepone bol jong thei lou, postpone jong thei talou. Ai, bol pei le ta ta chu. Kichat lhapi hi. Iba sei lou ham kin ni nei thei ba lou. Khul hing mo mo hi ta ve. Ina hi mai. Nikhat a kin ni nei thei chu. Apo a kihing mo mo hi ta ti mai. Lou che hi. Aphala la, ila le hin. Tuni hin. Salanga kin umna ajao lou, apoimo tah jong ila akimu kit in, eipi jong le, kipa umin, ija kasei ba bang chun, thil jouse hi, kihethem tauvin, sala inei te, hoiya soman te nang ihethem u chu kinei umin, kihon kin kinei a ibol ven ven ti thei, amahon postpone thei e, ati jong chu um thei hin, Kale ni koma chun, nangho chun jan a chu nabol thei u, ti. Jan a chu kabol deu le tuna hi, apasal tia hung kon u chu, Sunday na ka o tun kilou le Monday chu di hi. Ahi thei lou a chu, ahi thei thei na kibol ahi tan, kipa umin, kaginchat sangin, kakitam sukhom kit uvin, kin ni inei vangin. Tuna Israel sei ma bang chun, tuni kin aha, gol hana kin lou hi louvin, jing jong le atam thei thei a kisukhom uva, lolhin tah a man ding chu avel in kin jong kan temin, ahung jouse chunga insung mite kakipah uve. Nachung uva, Pathen in phatthei nan boh soh kei u hen lang, chukit le, akicheng ding teni, jong Pathen phatthei boh un tin, kakipah, insung mi thakhel a kipa thu kan sei ahin, nabon chunga kakipah uve, kan sei tang.